Asini roha madihamu doho dame. Nasian debata ama, dohot sian anak na Kristus Yesus tuhatai. Amin. Tabi jala horas madita saluhna. Shalom. Kabang do inang, mangarade mihita manangyon hatan debata, ima jamita minggu tu tanggal 31 Agustus 2025. Tersurat di buku Heber biddu 10 ayat pitu sa'rodi ayat 10 pitu. Sonoma tersurat di si. Ingot hamu ma akka na manguluhok kamu. Napabawaon hatani debata tu hamu. Ujung ni pardalan nasida ma derek kamu. Jala tiru hamu ma haporsyaon nasida. Ia Yesus Kristus songoni natuari songoni sadarion. Lausido rodi saliling dilingna. Unang maulu hamu elai-lau ni poda naragam jala na lain. Ay patu do maritihite asini roha gabi tugu roha. Dada maritihite parpanganon na somarguna diaka na mangaradotisa. Adong do dihita langgatan. Dang marwaso mangator siyani akan namarhalado di udung-udungi. Ay di balian ni parsarwanido ditutung sibuk ni akadorbia. Dung dibuan situan ni malim mudari tu bagasan bilu nabadia ala ni dosa. Songonido nang Yesus. Di balian ni harbanganido ibana marsitaonon. Asa di parbadiai bangsoi mertihiti mudarna sadiri. Di baheni. Tadapot ma ibana tu balian ni parsarwani mamorsan haleaon nai. Aida ngadong dihita di son hutanahot. Alai dilulu rohata do narusugut. Maritihiti ibana ma tapelehot toktong tu debata pelean puji-pujian. Ima parbueni bibir akan namarhato poton guarna. Alai unang malu pahamu mambahen nadinggan do mangulaon asini roha. Ay dialomohon debatado akka pelean nasongoni. Tanyok kamu ma akka na manguduhok kamu. Jala oloy hamu ma nasida. Ay nasida do majagai todimuna. Laos nasida do maradus sugut. Naing ma marlas ni roha nasida disi. Unang mardongan hoy-hoy. Ay dang ulimunay. Huria nahi naholongan. Hupuk kama marite sarito na maripola laho patorako turpuk jemi taon. Adong ma sahalak raja negeri na marhuaso jala nasangap situtu. Torok do akka raja sian luak na asing menghormati ibana. Alani hasangapun nai. Alani burjuna. Alani keadilanna. Alani guru di ibana do nasaluati. Jala masyarakat nape sudedo menghormat tu ibana. Alai nang pesongoni sai toruk do rohani rajai. Jok-jok berpenampilan sederhana. Panise ramah-ramah jala si pangurupi. Isadatiki tartakuk ma sahalak wargani rajai. Di luar na asing. Ala terlibat perkaro. Ala ini ditakup do jala dihurukon. Kebetulan luati diuluhon sahalak gubernur natinan dani rajai jala nahormat tu ibana. Roma inatanan tertakupi mandapoton rajai mengalu-alu asa mangido tolong urupi major raja nami asa malua amat taku ibalua sian hurungan. Hape namar laku diluati ima molanong sasahalak namar perkaro hape dangal na menjamin ikut dihurukon do ibana pa ima adong nama dobus ibana. Songonima dia dua-duon inatai tu rajai. Asido rohani rajai UBG baritai. Alani akamenterina nama BG pakatayoni marhusi matu rajai. Asarade rajai manongosos surat tu gubernuri mandok paluaon halak tertakupi. Alai botamu dak kamang do inang dangolo rajai mambesurati. Dang bahenokku surati mangidohon asa di paluan yan wargaku naona takupi. Alai au sadiri ma manubus ibana ninna.
Tarsonggok do nasida sudi membegi haputusan ni rajai. Alani di barani nasida mamuse mencela hata ni rajai. Ampun paduka jauh lebih berkuasa dibanding pemimpin negeri mereka. Tidak baik bila paduka sendiri yang menebusnya. Artinya, raja tersebut akan menggantikan warganya ditahan demi kebebasan warganya sampai perkara itu selesai. Hurak tamadoi di rohan nasida. La rajai ma dihurukkan bentubus ni wargana na tertakupi. Alai tegas do rajai membuat haputusan. Jala tutudo dilehon do dirina dihurukkan. Idok rajai ma tusudi menteri do tusudi pejabat ni istanai. Harajauku dang laho makukupi hasalaan rakyat. Alai laho manobus hasalaan nasida do. Anggiat marhamu baon roha nasida. Kekuasaanku bukan untuk membela kesalahan rakyat, tapi menebus kesalahan mereka supaya mereka bertobat. Aneh donian pambaini rajai, sau dosoni di bait ibana. Alai songoni ma rajai padalan prinsip ngolu namar hasit tongan, odo intina. Odo membahen lam babiar jol matibana, lam diparsangapi, lam hormat akar rakyat tibana, jala disegani saat dua na asing. Laos saling liling na diingot halak do rajai na manguluhon nasida huhud mengazarhon hasit tongan. Huriani tuhatta. Ipolani sariton ima siala ulaon na nasit tongdo diingot halak satu ujung ninguluna. Dada alani jabatan ala rajebana, dada alani pangkat na nama cetibu. Alai marhiti pangulaonna do parwahonna di baritahon rajaido hasit tongani. Dos dui tu nama maritahon hatani debata mangulahon lomoni rohani debata. Ido sitiruon jala ido sihanguluhonoton. Kamang do inang. Molidok diturpuk jamitaon. Ingot tamu maakana mangudok kamu. Napa bawahon hatani debata tuhamu. Ujung ni perdana nasida ma berek kamu. Jala tiruhamu maha porsion nasida. Heber 10 ayat pitu. Isedo maksudna. Ima akka nama katahon hatani debata. Marite jamita. Marhite parangi. Dohok marhite pabayenan nasitong. Aka apostel. Aka parpoda. Pengajar hikmat. Panggonggomi namar sahala dohot akanatoras nama mudahon hatani debata tuaka yanakon odo didok si ingoton akka namanguluhon napabuahon hatani debata alai dadaholan marningot alani lojana sida makataon hatani debata daung alai huk do memang parangin nasida pangalahon nasida situruan haporsiaon nasida sitiruan. Dia jongjok kodo hasit tongani. Jala satia do nasida di ulau nai. Satu ujung ningoluna. Ido si ingoton do sitiruan ni akka na porsea. Songo sarito na maripolai sitiruan matutu pabeni rajai. Nama kajongjokon hasit tongan. Dos doi ibana tu nama katahon hatani debata. Alai itu tuak kamang inang saluhu nai. Aka apostel, pengajar hikmat, aka raja, nasitong panggonggomi na marsahala, donatoras na mamudaon hatani debata to yang nakonna, saluhu nai, holan perpanjangan tangan ni Kristus dui. Hola patujolona dui. Semua adalah hamba Kristus. Yesus Kristus itu. Si ingoton do si tiruan ni sudi akan aprosia. Ibana do gabi tau tiruan. Ibana do bonana. Jala ibana do ujungna. Ido na di hati dakon. Panurak buku Heberon. Ibana do anak ini batana sangap. Ibana do natumibo sia sudi malim. Situani malim natutu situtu do Kristusi. Jala tumibo ibana sia sudi panuhirang. Tumimbo sia sudi akaraja. Do sia sudi akauluan. Tu ibana do di pasa debata. Waso di Banua Gijang. Dohok na di tanoon. Matius 20 ayat 10. Alai nang pesongoni tiboni hasangapon ni Kristusi.
nang pesoni hamuliona dot huasona alai serep do rohana di rumari do dirina jala disoluk kondo rupani hatoban gabe sumantu jolma do ibana jala rumang jolma dapo di bana di patutoru do dirina nagabe pangului do ibana payamate pola tu mate tarsilang ninna Paulus di Filipi 2 ayat 7 sa'rodi ayat 8 mate tarsilang bahen tubus hadosaoni jolma ima patudo nak kamang do inang hasa tiao ni Kristus itu ama namar suru ibana jala diulau doi salu na di bagasan asidot holong ni rohana alani ho do asidot holong ni rohani Kristusi didok do dison ya Yesus Kristus songoni natuari songoni sadarion la songoni do rodi saling lilingna Heber 10 ayat 8 lapatanna ibana do na manguluhon memang misi na binoanna parsuroni amai ido laho manguluhon hita saluhna ibana do manguluh sudi akka na porsea tu ibana saing ilingna hurian itu hatta dunga takas di paadar songon dia ma asini roha do tolongi roha nang pakokopo ni Kristusi marite pangajarionna pakobasionna diubati akana marsahid akana humurang ditugu-tugu jala di hobasi do salu na narikok di nasida di hokop do ditubus do akka namar dosai asa dapotan haluaun dot hanguluan akka na porsea di ibana tungolo do pe ngasoni taboto tungolo do pe nasida elaelao ni poda naragam na mangaliluhon hita di portibion suang-soni mamusia mau taingot halu jauh ni akka apostel halu jauh ni akka parjamita maka tahun hatari di bata tuhita tung suadong ma parbue ni la somar parbue ma hatani di bata na di bari tahun ni akka aposteli na binari tahun ni akka parjamitai la telu manasida baheno ni akka pengajar-pengajar sesat unang hamu elai-lao ni poda naragam do na lain ninna diturpu jami taon alani si patu paon ima satiama haporsiamu tutuhan Yesus nang manobus sita tadapoton ma Kristusi tayuton ma bogas nai jalata parangihon ma puda nai hataridaan na ima mangului akka na manguluhon sita uhut maniru haporsion nasida akup ni dipangido hatan itu hatta do asa tapi leho matok tong tu dibata pilihan puji-pujian songot tadaham liatoni rohatta aladunga ditongos sibana Kristusi manguluhok kita uhut tapatu pama akka nadenggan tu akadongan jala didok taulahomma asini roha berdiakoni ai ido pelean namacai dia lomohon debata siak kita huria nahina holongan gabe huingok ma upama namadok patut do hangoluan tois do hamagoan asa unang tatoison pangajarannya kapar berita nauli nama kataon hatan debata dos doi nama nuison debata sadiri unang tatoison dohot akka napa buah-buahon asini rohani Kristusi alai tahanguluom mai jala taulahon ai ido si jaga todita parpudi sahalia kamang inang unang lupa hita ate laho manangyakon sudi akka na manguluhok kita manangyakon sudi akka na makajongjok kon hasitongan akka uduat tadi bangsoon suang sonima nang akka ditonga-tongani parhubas ditonga-tongani hurian itu hani asa totong nasida marhiras ni roha mangulahon nadenggan maka tahun hasitongan maka tahun hatani dibata jala tugu rohana maka jongjokon hasitongani jala satia diulaonna satu ujung ningoluna sarito namari pola na dijoro ni jaimitaon nakin lohot do di rohani rakyatna goarni raja nasangapi dada alani huasona manang huasoni jabatanna
alai ala pakokopon nado tu rakyat nai. Ala dihajon joko di mana do hasitongan. Songonido nang Tuhan Yesus. Asalohot ma dirohatta guarna nabadiai. Ibana do makokopita. Dohot manguluho kita rodi saring lingna. Amin. Shalom.